Ni di tîm risg llifogydd a dreinio tir YGC, ac dyn ni hefyd yn cario allan rôl ar ddifnod llifogydd ar ran Cyngor Gwynedd. Rydym wastad yn chwilio am opsiynau orloesol a gallwn gymryd cynllun bob cam o'r syniad gwreiddiol i'r gwaith adeiladu, gan gynnwys gwaith hydroleg, modelu hydrolegol, y gwaith dylunio a trin a thrafod efo'r gymuned drwy gydol y broses. Un enghraifft o prosiect YGC sydd wedi lleihau risg llifogydd yn sylweddol ydy cynllun Talbont ger Bangor, oedd werth 1.2 biliwn o bunnoedd. Oedd amryw o gartrefi wedi dioddef o dŵr yn dod i'r tŷ yn ystod glaw drwm yn 2012 a 2015. Roedd y stormydd yma hefyd wedi achosi dŵr i gasglu ar yr A55 ger Llaw, gan atal i llif traffig am gyfnodau hir. YGC oedd yn gyfrifol am bob agwedd o'r cynllun. Roedd y gwaith yn dechrau efo ymchwilio ac adrodd ar achos y natur y llifogydd. Yna, roedd angen dylunio cynllun a fyddai'n dargyfeirio llif oddi wrth y pentref yr A55. Cyn trefnu modelu hydrolegol a fyddai'n profi'r gwaith dylunio yma. Roedd hefyd angen paratoi achos busnes i ddanu arian grant gan y Llywodraeth, ac unwaith cafodd bob dim ei sicrhau, ni oedd yn rheoli ag oruchwylio'r gwaith adeiladu. Yn uned ni sydd rwan yn gyfrifol am archwilio'r strwythur newydd yma drwy gydol y flwyddyn, mwyn gwneud yn siŵr ei fod yn perfformio fel mae fod. Dim ond un enghraifft o brosiect sy'n gostwng risg o lifogydd yw cynllun Talbont. Wrth effaith newid hinsawdd wrth fwy i'r amlwg, mi fyddwn nhw'n parhau arbed cymunedau bregus Gwynedd a Thu Hwnt.